Adi malab as a nursing student, mapalab kay bago na naman na siya. Blow dry. Make up. Pintok, pintok, blend, blend. Sige, pintok, pintok, blush on, blend, blend. Hasta sa mata, sa paka blush on, blend, blend. Mascara na. Tapos, press powder. Sige, dasiga. Lipstick, lip tint, ambot, wala, blow. Biga. Padulong banwa. Ibas. Arin ako. Kulat. Lab na. Sulod na. Lakat na. Paskwilahan. Resort. Arin na. Negative yehe. Puli na. Joke. Parints pa. Gasto. Bakal. Isa na lang bilin. Kaon. Namit craving satisfied. Kulat chip ka SM. Starbucks. Pogi ang barista. Namit kape na. Saka may tabuon ato mahay na sa Jollibee kasto naman spaghetti ubos na siya gakaon pa kuring meow meow uli na kami ibas na joke si Timol pa sa sugo na naya aguy bakal ice cream shaman melona namit chip na balay na bye night.